Ring leluhur. Mangdané subakti. Inggih. Sané mangkin lanturang titiang nguningayang minakadi suksman palinggih punika sayuwakti. Mangdané iraga setata ulang kayun ngarcana Ida Sang Hyang Widhi. Ring aji kabaos. Sapaluir napi sané kapidarta iwau, nika patut sané munggah ri sajeroning lelepihan. Nah. Subakti ring leluhuré. Lantur sané mangkin risampuné ngaturang sembah pangubakti ring Ida Hyang Widhi, taler kawewehin mangdané wénten srada utawi bakti majeng ring Ida Hyang Leluhur. Taler bakti ring Hyang Widhi. Kapertama sané sandang kadabdabin irika wantah subaktin iraga majeng ring Ida Sang Hyang Paramakawi minakadi sangkan paraning dumadi. Brahma Dharma Dwi Wantah rasa subaktiné punika sané kabaos darma, yata turah mangkiné kawajiban iraga sané sandang patut kalaksanayang. Kénten kasinengguh. Tiosan ring tatpané punika taler sakancan palinggih sané wénten suksmanipun manut sakadi napi luir kecaping sastra. Mlajah unduk ketatwan palinggih. Ratu, Ida Dané sinareng sami lanang istri, agung alit mangdané prasida taler nincapang srada bakti, ngranjingang ring angga sarira, mungguing suksman mrajané punika. Mrajan panti paiba. Asing-asing palinggih sané wénten ring soang-soang mrajan, wénten Wénten sané kasinanggeh mrajan paibon panti nika sandang patut katelebang. Nika wénten paiketan. Mungguing soang-soang palinggih sané prasida sampun kaiterang katurang ring Ida Dané sinareng sami. Wantah irika manut ring édan yata pepaletan soang-soang palinggih punika. Antuk tatwa pitra bakti. Pamekas napi luir sané katurang iwau, mungguing srada baktin iraga majeng yata katur, majeng ring para leluhur. Taler déwa bakti. Risampuné raris iraga éling bakti majeng ring Ida Hyang Leluhur, lantur raris iraga nguleng kayun, yata ngarcana Ida Sang Hyang Parama Kawi. Dumugi sami weruh. Malarapan antuk dasar puniki, mugi-mugi para janana sané mangkin nincapang srada bakti, yata kaweruhan ri sajeroning suksman palinggih punika makasami.